Halo, salam sejahtera, salam pertanian. Nyari saya mau bawa kamu orang, mau berkongsi dengan kamu cara-cara untuk menanam pokok sesainci yang banyak kegunaan dia. Inilah pokok dia, dan dia punya buah yang sudah matang ataupun sudah tua adalah berbentuk begini. Oke, ini buah dia. Oke, sebelum saya mulai menanam ini pokok, kepada Anda yang memang berminat dalam berkebun, saya mencadangkan agar adalah 1-2 buku di rumah inilah. Jadi sekiranya berminat, kamu orang boleh menghubungi saya di nomor yang tertera di bawah. Itu adalah nomor saya. Oke, dan juga bolehlah juga komen-komen di dalam channel ini, channel FK Story. Jadi kita teruskan penanaman ini pokok sesainci. Mula-mula sekali ya, kawan-kawan, kita kena gemburkan kawasan ini. Sebabnya biasanya akar tumbuh-tumbuhan lebih mudah untuk hidup ataupun menjalar di tempat tanah yang berkeadaan lembut ataupun gembur berbanding dengan yang keras. Jadi saya kasih gembur dulu sini, gembur dulu. Oke, selesai menggembur, kita buat kawasan digembur tadi kita buat seolah-olah seperti busut, ya, busut. Dan kita buat satu lubang di tengah-tengah dia. Oke, tengah-tengah dia untuk dimasukkan inilah pokok ini sesensi. Jadi kita akan masukkan terus saya di sini. Oke, kita koyakkan terus sajalah. Ini sebenarnya ringkas saja, tetapi apa yang paling penting adalah dia mesti digemburkan. Walau macam mana pun, kalau tanah yang memang gembur saja tidak perlulah. Tapi karena kawasan ini agak tidak berapa gembur ataupun agak keras tanah dia, terpaksalah juga saya kasih gembur. Kawasan yang tanah berpasir sedikit, itu tidak pakai gembur, itu memang dia punya kesukaan. Oke. Oke, ini dia punya pokok, akar-akar di sini menjalar sudah. Artinya pokok ini memang sudah bersedia untuk dimasukkan ataupun ditanam. Oke, kita masukkan terus saja. Lepas itu kita timbus dia, timbus. Oke, tidak perlu pun dia terlalu padat, tapi pastikan dia lebih tinggi sedikit. Pokok dia lebih tinggi sedikit daripada kawasan tanah di sekeliling dia. Ini disebabkan ini pokok ini dia memang tidak berapa menyukai ataupun memang tidak menyukai langsung kawasan yang berair. Kalau dia terendam dalam masa 2 atau 3 hari, dia boleh mati lah. Walau macam mana pun, kalau dia tidak ada air pun dia mati juga. Jadi dia mesti keadaan yang yang tidak begitu banyak air dan juga tidak terlalu kering, sentiasa basah. Jadi dia kena buat busut lah, seperti ini. Nanti saya akan kasih tunjuk secara lebih dekat lagi sini ya. Oke, jadi sudah siap, saya akan tunjukkan dengan lebih dekat lagi. Oke, kawan-kawan, beginilah keadaan kalau dari jarak dekat. Ini kawasan di sini kita kena tinggi sedikit daripada kawasan di sekeliling dia. Sebab kalau air hujan turun, dia tidak akan bertanggung di sini, dia akan terus pergi di sinilah, mengalir di bawah. Jadi itulah sebab kita ada buat busut seperti ini. Macam mana pun, kalau kawasan yang bukan rata begini,
busut tidak perlu seperti saya katakan tadi, tetapi itu bergantung juga kepada keadaan tanah. Kalau tanah keras dia memang dia memerlukan busut lah untuk dia tumbuh dengan lebih baik lagi lah. Kalau dia tanah keras dia agak lambat sedikit lah, untuk tumbuh. Jadi kawasan di sini, dan perlu diingat juga selepas kita buat busut kita akan letak inilah, ini daun-daun yang inilah, daun-daun yang kering kah atau apa saja. Tujuan meletak ini, pertama dia sekiranya matahari panas terik dia tidak terus menembusi kawasan tanah di sini, dia ada sini begini. Dan juga supaya akar-akar di sini tidak terlalu terdara dengan tanah, dia kena ini dulu matahari, jadi dia di dalam dia sejuk. Itulah dia punya sebab. Dan sebab yang kedua adalah sekiranya ini sudah mereput, dia otomatis akan jadi baja organik untuk pokok ini. Itu dia punya sebab dia lah. Oke, sebentar lagi nanti saya akan bawalah Anda untuk tengok kawasan-kawasan yang lain. Oke, kawan-kawan, inilah yang telah pun ditanam sejak 2 minggu yang lalu. Dia sudah pun mulai mau menjalar sudah. Oke, kita tengok lagi di sebelah sana. Ini sudah panjang sudah. Dia sudah ada, tengok, ini panjang sudah, dia bersedia untuk melilit sudah, tetapi belum lagi ada dia punya tiang sokongan. Oke, nanti saya bawa kamu yang sudah berbuah selepas ini. Oke, sekarang masanya untuk saya tunjukkan kepada Anda apa itu, ini pokok yang sudah dewasa, yang sudah matang. Oke, beginilah dia punya keadaan pokok. Ada macam rimbunan-rimbunan di sini, ada dia punya cabang. Kalau saya mau kasih tengok kamu di bagian bawah dia punya batang di sini, saya terpaksa tunduk sedikit, oke, untuk kasih view yang lebih dekat. Ini dia punya batang yang bawah. Ini agak besar juga lah, ya, agak besar juga di bawah dia ini. Dan dia sebenarnya adalah menjalar. Tengok di sini. Dia menjalar di sini ya. Dia menjalar besar. Jadi sebab itulah sekiranya mau memilih untuk dia punya ini yang sokongan, pilihlah yang tahan lama. Kalau yang paling baik adalah kayu bulian, tapi memang mahal kos dia. Besi pun boleh, besi yang tahan karat. Dan pun boleh juga menggunakan tiang sokongan hidup seperti yang kami selalu sebut tuh, tiang ataupun pokok deringin atau pokok pelindung pun boleh. Dan yang bunga lagi tuh yang kami panggil lorok pun boleh juga, ini pun boleh juga. Oke, kalau yang boleh buruk seperti ini tidak juga masalah sebenarnya. Kalau dia buruk kita beli tukar yang baru juga, tapi itu udah banyak kerja sedikit lah. Ini pun nanti kalau dia mau tukar juga. Oke, saya bawa lagi kamu orang di sana atas sedikit-sedikit dia punya keadaan, dia punya buah-buah dia lah. Oke, ini dia punya yang sudah menjalar di atas. Dia menjalar di atas nih, apa itu, dawai. Ini di atas pendawai juga ada 2 di sini, 1 2. Ini ada 2 pokok ini sebenarnya. Oke, 1 dan 2, dan saya memang biarkan ini menjalar. Ya, tengok lagi di sini, tengok gimana. Saya kasih nampak di sana lagi. Oke, sebelum saya lupa, untuk pengetahuan juga, ini ada dia punya cara-cara penjagaan dia juga. Oke, penjagaan dia supaya dia lebih berbuah lebat. Oke, tetapi mungkin masa dia agak panjang nanti. Biarlah hari ini saya tunjukkan kamu cara untuk menanam dan juga sedikit view mengenai dengan ini pokok-pokok yang sudah besar lah.
Oke, untuk pengetahuan permulaan lah. Oke, saya bawa lagi kamu. Macam mana panjangnya ini? Macam ada kabur-kabur sedikit juga kan. Nah, ini ketinggalan dia punya buah. Nah, boleh nampak lah. Harap-harap boleh nampak lah. Oke, ini dia punya buah. Kita tunggu lagi. Oke, ini saya jalan ribus ini tahu. Untuk mendapat satu view yang memuaskan lah. Supaya kamu nampak dengan lebih jelas. Oke, untuk pengetahuan, ini adalah dia punya bunga. Saya kurang pasti mana satu jantan dan mana satu betina. Oke, tetapi bagi saya itu tidaklah begitu penting, sebab saya bukan seorang penyelidik. Saya cuma seorang pekebun biasa saja. Bagi saya, kalau saya tanam ada hasil, nah cukup sudah. Tapi bagi yang mungkin penyelidik yang membuat tesis kah ataupun menyelidik lah untuk dia punya kajian, dia memang perlu mengetahui mana satu jantan mana satu betina lebih terperinci lagi. Oke, harap nanti suatu masa nanti ada orang yang akan menyelidik dengan lebih terperinci lagi mengenai dengan pokok esensi ini, membuat kajian supaya boleh dikongsi bersama untuk semua, termasuklah juga kepada pekebun, sebab pekebun ini dia cuma tahu tanam, dia sehat. Nah itu saya dia tahu sebenarnya lah, sehat dan juga berbuah, penjagaan. Nah itu dia tahu lah sebenarnya lah, bagi saya lah. Oke, inilah dia punya keadaan di sini. Dan juga untuk pengetahuan bahwa jangka masa dia untuk berbuah sejak ditanam. Oke, kalau hari ini tadi kita sudah tanam, nampak tanam, dia akan berbuah dalam masa 5 bulan lah, 5 bulan begitu. Tengok juga lah dia punya keadaan yang subur ataupun tidak. Tapi biasanya 5 bulan. Dan hasil dia boleh kita dapat dalam bulan yang ke-8, yang mana buah ini akan matang, dia akan berwarna kehitam-hitaman lah, nampak tadi itu, dan boleh dituai. Dan sekali dia berbuah yang bulan ke-5, dia akan terus berbuah selama-lamanya sampai dia punya hayat lah. Jangka hayat dia saya pun kurang pasti, tetapi menurut yang saya terbaca daripada mana itu media-media, dia boleh melebihi 20 tahun. Tinggallah bukan jagaan, macam lada hitam juga lah, masih lebih 20 tahun 25 tahun begitu. Oke, saya rasa itu saja. Oh, satu perkara lagi, ada juga ini cara untuk membanyakkan dia punya buah. Nanti lain hari saya mau kongsi lah, bukan hari inilah. Dan sekiranya sebelum saya mau kasih akhir ini saya punya penggambaran, saya mau beritahu juga lagi sekali lagi, sekiranya kamu orang suka untuk tanam ini ya, tanam ini sama ada bentuk yang bibit seperti yang tadi saya tanam, yang saya tunjukkan tadi, ataupun melalui biji, bolehlah WhatsApp saya di nomor yang tertera. WhatsApp boleh, call boleh, tapi paling bagus WhatsApp lah. Oke, di nomor yang ada di bawah. Dan juga kepada kamu yang mungkin suka dia punya makan kacang dia memang sangat sedap lah. Saya ada juga dibekalkan lah, ada juga yang dibuat sedikit-sedikit lah, dan boleh juga call di nomor yang tertera. Bagi mereka yang jauh, mungkin dia boleh di post, tapi itu yang bibit memang tidak boleh post lah, pasal 5 hari 6 hari dia akan dia mati. Jadi cara terbaik adalah bagi dia punya biji lah. Dan biji dia ada juga cara-cara dia untuk menanam, ada juga cara-cara dia untuk menyemai, sebab kalau dia tidak disemai dengan betul dia akan tidak tumbuh lah. Ada juga dengan cara dia. Macam mana pun nanti saya akan buat satu lagi lah, tunjuk cara berkongsian lah. Oke, setakat itu saja perkongsian hari ini. Semoga ini bermanfaat kepada kita semua. Oke, itu saja perkongsian saya, dan jumpa lagi di lain hari. Jangan lupa untuk tekan like kalau suka lah, dan juga subscribe supaya nanti kalau ada info lagi lain mengenai dengan ini Anda tidak ketinggalan. Oke, terima kasih. Bye.